Tabeli lisamiseks veebilehele saame kasutada elementi nimega table, mis eesti keeles tähendabki tabel. Lisame algusmärgendi, table, automaatselt lisatakse ka lõpumärgend. Tabeli ridade määramiseks saame kasutada elementi tr ehk inglise keeles table row. tr, üks rida ja lisame tabelile ka teise rea, tr, teine rida. Ridade sisse tahame me aga lisada ka lahtreid, mille sees oleks info. Ja lahtrite elemendi tähiseks on element nimega T, tugev T ja nõrk T ehk table data, tabeli info, TD. Ja siia märgendite vahele tuleb esimese lahtri sisu. Esimese lahtri sisu. Lisan esimesse ritta ka teise lahtri, TD, teise lahtri sisu ja teise tabeliritta lisan samamoodi kaks lahtrit sisu. Table data, teise rea esimene sisu ja teise rea teine sisu. Salvestan selle faili index.html ja seesama fail on mul siin avatud kõrval brauseris, uuendan brauserit ja ma näen, et tabel ongi loodud. Esimese lahtri sisu, teise lahtri sisu, teise rea esimene sisu ja teise rea teine sisu. Kui me soovime oma tabeli veergudele lisada ka pealkirjad, siis selle jaoks saame kasutada elementi table heading. Kõigepealt loome uue rea elemendi ehk siis table row, uus rida ja siia table row rea elemendi sisse lisame kaks pealkirja. Esimese tulba veeru pealkiri th, esimene tulp ja th, teine tulp. Salvestame faili, uuendan ja nüüd ongi tulpadel ka pealkirjad. Automaatselt pannakse see pealkiri tulba keskele. Vaikeväärtusena tabelitele nähtavaid raamjooni ei ole. Tabelile raamjoonte lisamiseks saame kasutada omadust border. Lisame näiteks 1 piksli paksuse musta raamjoone nii tabelile kui ka tabeli lahtritele. Me saame neid joon lisada ka siin HTML koodi sees, body elemendi sees, aga kasutame hetkel siit päises stiili määramist. Selle jaoks lähen päisesse, pärast lehe pealkirja, kirjutan siia elemendi nime style. Ja style elemendi sisse kirjutan elemendi nime, mida ma soovin muuta. Ma soovin muuta table ehk tabelit. Lisaks ma soovin muuta table header ehk siis tabeli päise kujundust ja ka tabeli data ehk siis tabeli info lahtrite kujundust. Lisan siia loogsulu ja loogsulu sisse kirjutan, mida ma soovin teha. Ma soovin lisada raami. Selle jaoks kirjutan border, koolon, 1 piksel, 1 piksli paksune raam. Ma soovin, et see oleks nii-öelda püsiv joonega, solid ja mis värvi, soovin, et oleks musta värvi. Black, semikoolon. Salvestan, uuendan ja ma näen, et ongi raamid lisatud igale poole. Meil on kogu tabeli ümber raam, meil on pealkirja ümber raam ja meil on ka iga sisukasti ümber raam. Kui ma näiteks eemaldaksin siit stiili alt selle tabeli päise viite, salvestaksin ja uuendaksin, siis raam pealkirja ümbert kaoks ära. Panen ta hetkel tagasi. Salvestan ja uuendan. Kui me nüüd aga sooviksime, et nende erinevate lahtrite vahel oleks natukene rohkem vaba ruumi, siis selle jaoks saame kasutada omadust border spacing. Ehk eesti keeles oleks see siis raamide vaheline nii-öelda tühimik või raamide vaheline kaugus. Border spacing, koolon ja ma saan siia kirjutada, kui palju vaba ruumi ma soovin erinevate raami elementide vahele. Ma soovin sinna 10 pikslit vaba ruumi. Salvestan
uuendan ja nüüd on iga raami vahe 10 pikslit. Hetkel on aga raamjooni lahtrite ümber topelt. Selleks, et kaks raamjoont omavahel kokku liita, saame kasutada omadust border collapse. Lisan ka selle. Border collapse, koolon, ja ma soovin, et see raam läheks kokku, ehk siis ma valin collapse. Salvestan, uuendan ja nüüd on raamid ühte sulanud, ehk meil on iga elemendi vahel on täpselt üks raam, ei ole enam topeltraami. Ja seetõttu kaotab ka tähtsuse omadus border spacing, mis lisas vahe raami elementide vahele. Kuna meil aga on olnud üks raam, siis meil siin erinevate raamide vahel enam vahet ei ole. Nii et ma eemaldan selle omaduse. Salvestan uuesti. Nüüd aga, nagu me näeme, siis need raamid on siin päris teksti küljes kinni. Et oleks ilusam, kui teksti ja raami vahel jääks ka natukene vaba ruumi. Ja selle jaoks me saame lisada omaduse padding ehk eesti keeles polsterdus. Lisan siia omaduse padding, koolon ja kui suurt polsterdust ma soovin. Hetkel soovin polsterdust 10 pikslit. Semikoolon, salvestan, uuendan ja nüüd on lahtrite ja raami vahel polsterdus igalt poolt 10 pikslit. Ehk tabel on nüüd ilusam ja ka kergem lugeda. Lisaks võiks ka kogu oma tabelile lisada pealkirja. Selleks saame kasutada elementi caption, mille lisame elemendi table sisse. Table ja caption. Ja siia paneme tabelile pealkirja. Näiteks esimene näidis tabel. Salvestan, uuendan ja tabeli pealkiri lisatakse siia tabeli kohale keskele. Kui me soovime, siis me saame ka mõned lahtrid omavahel kokku liita. Näiteks ma soovin, et siin esimesel real ei oleks mitte 2 tulpa infot, vaid siin oleks ainult 1 tulp infot. Selle jaoks lähen siia table headeri sisse, kus mul on hetkel kirjas esimene tulp ja lisan siia atribuudi col span ehk column span. Üle mitme veeru see üks lahter läheb. Col span võrdub 2. See tähendab siis seda, et see esimene lahter ulatub üle 2 veeru. Kui ma nüüd salvestaksin ja uuendan, siis ma näen, et see esimene tulp ulatub üle 2 veeru. Küll on aga mul olemas ka hetkel veel see teine tulp pealkiri, millele oma alumist osa enam ei jätku, kuna tema on juba põhimõtteliselt kolmas tulp, nii et ma võin selle teise tulba teksti siit täiesti eemaldada. Salvestan uuesti ja uuendan. Esimene tulp lahter ulatub nüüd üle 2 veeru. Samamoodi ma saan teha seda lahtrite laiendamist ka ülevalt alla, kasutades selleks atribuuti row span ehk rea üle ulatumine. Ja lähen siia esimese lahtri sisu peale, mis lahter asub muidu siin paremal pool siin, ja kirjutan siia atribuudiks row span võrdub jutumärgid ja 2. Ehk siis see lahter ulatub ka üle 2 rea ja eemaldan nüüd mitte siit selle lahtri, mis oleks selle lahtri eemaldamine, vaid eemaldan hoopis teise rea esimene sisu, ehk siis selle lahtri siit paremalt poolt. Kustutan selle ära, salvestan, uuendan ja ongi nüüd see esimese lahtri sisu ulatub üle 2 rea.